bathagi komen hamet ini ro bathagi kena belat abo komen kelai sabai tabo besok khupoi menam hade chole de शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना hanya hai tuwi fajuka nongo bagai angta katar video kintu tinini video ke kuno news khobar ya omo wngkha social media ba Facebook rogo kisa misa viral ongtongmani video ni mangpili se nongni bagai tu fayo kaisa wngkha tabuk social media Facebook o jeheno viral ongoi tongo omo wngkha kalbari ni kaisa video mangpili norok nugui makhana o video ni screen o kaisa kalbari o kanya naharka bike bai norok nugui makhana o video ni mangpili ro kanya nahara thangka bike bai norok mutai hai hamjwk naharmani mangpili tabuk nai se swkang rogo nudo nukha tabule norok bo nukhana je kanya no gari bai simiya bike bai se nahar sibo hingkai ulo tai tamo bai kanya naharjak no norok no uansuk nai sidi ulo tai tamo bai kanya naharjak no hingkai omo wngkha kaisa video tei kaisa video nongni bagui tubi faikha omo wngkha Facebook ni khoroksa belai sinikuk manjak ba namkorong hwnmano bo Facebook rogo blog video reels video rok swnamtani bo wngkha chini bukukjak Swadesh Debbarma bo bini video o je borok bono comment hamya khainai rok no a comment hamya khainai rok no bo reply rekha kintu bo a comment hamya rok ni reply no bo bukhukbai rwliya bo bini khupoi basi rwsuo norok video ni puila no nugui makhana bo bini comment hamya rok no khupoi khari rwmani ba khupoi bai uri hormani no hinchinaika a video ni mangpili no hingke bo saka je bini comment hamya khainai rok no tabo khe comment rwsidi bini khupoi bahai busuk jora tui mwnam comment khe sadi hinui bo a comment hamya khainai rok no saka hingkai norok bo jodi no chini bukuk ni chini khupoi no busuk jora tui mwnam jakha a khupoi machamani pore norok bo comment khe sadi busuk jora tui mwnam ba motom da hingkai omoni pore tei kaisa viral video tak tui phikhe mo hingkai chini YouTube no belai viral wngtongo norok nukhana salsa swkang kaisa video mangpili kaisa phaimani khoroksa class 8 o pori tongnai bridge rai khoroksa no police SP swnamjakmani o video nugui baksa borok rok hinui tongkha o video ni mangpili ba nayok movie ni salsa ni bagui mukhumantri wngma hai Anil Kapoor haiche bono bo salsa ni bagui police SP swnamjaka hinui baksa borok rok sadai tongkha hingkai norok bo nugui mankha do bini a viral video no asa khai joto nugbai khana hingkai norok ani o viral video ni mangpili rok nugui bahai ma tongjakha jodi norok ani channel no chajakha kai like subscribe share khai di mudai hai tebo katal video rok manani bagui।